Kali ave entertainment kelang arat do-an ven aphan kardom pajir-iklo. Lapen te labangso channel akimi lang pute subscribe-ik dana. Akaprek video ta kelang long thuji aphan. Pini kechethan num thusinang lake voter ID do, voter ID ingbochok pulo tangte kosonlo klemji labangso aphuthak. Nangli kechengcheng ladak ingpudam moi, ladak ingpudam-etlo pute voter ID helpline la type pen nangli lapuson nangklangpo, lapuson nangklang-et pen nangli ladak ma click phit ne. Dak ma click-etlo pute nangli voter helpline nangli mobile along install dana. Neli non install-etlo, install-et pen lapuson nangklanglo. Lapuson nangklang-et pen nangli labangso application along click noi, la ber adim along, I agree pu adim along nang ladak click non, click lo pulote lapuson a page nangchingpupo ladak. Mobile number lapen password nanghang login kori aphan. Sitame nangli non abangke password pen mobile number thapthe pen pen nangli skip login lapuson le klem sitame ladak lo pulote ladak arvi anat ladak three dots along nangli non click non. Ladak click pen neli nanglitum aphan nangpaklangpo, three dots along click noi lapen te ladak issue of replacement pu along dak click, dak click-etlo pulote enter your name. Dak neli anut kaprek amen thap pen nanglitum aphan nangpaklangpo. Anut kaprek amen thap pen dak nangtum aphan nangpaklangpo. Dak amen athak abangke amen pen akur thap moi, ladak okay pu along nangli click. Lapuson lo pute lapuson theklongpo. La-etlo putangte click thu noi, yes, I have voter ID number. Lalo putangte yes. Dak voter ID a-number thap noi, EPIC number. Dak EPIC number chethap moi, EPIC number chethap-etlo pulo tangte ladak fetch details pu along nangli click. Ladak lo pute record phone pu dak methang nangcheklangpo. Non neli click dam pen nanglitum aphan nangpaklangpo. Record phone pu nangklang-etlo. Te la ber proceed pu along nangli ber phit, ber-etlo pulote lapuson a-details kadokave nangli komat aphan ma klempi ladak klangpo. Ladetlo pulote nangli next along dam moi, next along dam-etlo pulote ladak kechengcheng adim along abangke enter house number. Kechengcheng along abangke nangli English pen, adunthu abangke Assamese pen in regional. Lasi non abangke 23, 23 house number, lasi athak ta English, aber ta English abang jilo. Lapen te street mate locality, labangke nangli konat area pensi chetebok ma mate nanglitum locality konatsi puri ma. Neli dak Dhenaghat type pensi nangtum aphan nangpaklangpo. Pen ladak abangke in regional, ladak aber thu abangke, labangke Assamese pensi nanglitum type nangpo. Nanglitum a-mobile along jongsi Assamese keyboard vangve pulo tangte nangli labangso apot install det noi. Neli non Assamese type pen nanglitum aphan nangpaklangpo. In regional. Laso banner thu, aber thu abangke town pen village. Ladak abangke Moisu Ingti pusi neli nanglitum aphan nangpaklangpo. Dak Moisu Ingti arong type pensi paklangpo. Moisu Ingti. Labangso aphi thu abangke in regional, lata aber thu abangke Assamese pensi tok thu nangpo. Assamese keyboard nanglitum along do pulo tangte miyong chotlo, jodi ave pulo tangte la che-download det noi. Labangso akam keklem mesenji aphan nangli methang aphan sitame klem pute chokpo lapen ta anut kaprek aphan le klem pu sitame mesenpo, nangli mo non aphi sitame akesik sa avedetpo. Lasi Assamese pen ta ne type-et pen nanglitum aphan nangpaklangpo. Non abangke ladak aber abangke, o, PS, PS mane police station. Lasi police station type-et pen next dampo. Next dam pen in regional, ladak sitame angko Assamese pen ladak lapuson thakthak si police station sitame Assamese pen type thu nangji. Kecheng abangke English pen, laso adunthu abangke Assamese pen, along tin along sitame ke type nang do, lasi nanglitum sitame labangso abang type vek nangji. Amethang chevangjui si lapuson ta do sitame ladak chok pulo tangte choklo, chokche pulo tangte nanglitum nangli methang le lar thu det noi. Lalo pulo tangte ladak abangke pin code neli non 782441 type pensi dak langdampo. Next, next dam nang. Non dak abangke koson pensi kopi aphansi nangli lapu asot replacement kori ma, kachinglok ma mate kechebeng ma kopi ma, non neli kangbu. Labang abangke nangli ko-an ningkan si nangmahang athek ma, ko-an ningkan ma, labangso aphuthak lo. Ladak calendar do, nangli sitame select hoi, neli isi calendar dam pen, isi a-date select pensi nanglitum aphan nangpaklangpo. Lapen te dak select gender abangke nanglitum pinso aphan pute pinso, arloso aphan pute arloso, lapuson le klem non. Anpen la aber thu abangke nangli labangso voter ID non hingno dak pen angko akimi kepalong thuji aphan, lasi komat alongsi nangli che-en dam ma, post office along ma mate BLO along ma, neli BLO along click dam pensi nangtum aphan paklangpo. Lapente dak offline payment pinoi. Komat alongsi nangli laso voter ID keche-en dam ma, ladak kechengcheng abangke nangli men chethapnoi, lapente aber abangke adim thapnoi. Lapen nangli labangso voter ID keche-en dam ahut tangka 25 mate 30 an lapuson pinangji. Lalo pulo tangte nangli voter ID kangbo voter ID sitame mate chebengpet hingno dak voter ID sitame chelongpo. Lapente nangli klem-er pen lapuson nangliphan preview nangpiji, ladak nangli check choklo pu tangte choklo, chokchelang pu sitame nangli angko back kori thura angko klem thume. Lasi nanglitum sitame, nangli methang aphan sitame lapuson le cheklemnoi, lapente anut kaprek aphan ta klempiji pute lapuson le klempinoi. Lalo pulo tangte nanglitum thang ke siksa avelo. Lasi labangso entertainment a-channel along sitame nanglitum, la Ale Ave Entertainment along sitame nanglitum subscribe ra akaprek kelang longverji aphan theklongpo. La aber abangke lake reference number lo, lasi lapuson number abang nanglitum chibiver nang, screenshot bikong, screenshot enra chibikong nanglitum momo sitame, nangli methang le thekthe sitame anut kaprek aphan pacheck longpo, nangli methang thekpo te me-ong cholo. Lasi akaprek video along le chetong nang, labang pini aphan lapu-an avelo, kardom.